Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bergabung basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang baburu di lokasi Ampang Kualo, Kota Solok, manyambut ulang tahun Kota Solok dunsanak, dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Tampaknyo lah mulai ado kajaran pagi, dan mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Lah ado kajaran pagi dunsanak. Sudah ado kajaran pagi. Mudah-mudahan kajaran tu kamari bisa mahibur ati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Aduh, ah! Oi! Jago dibaliak! Ciniak banyak, oi! Ciniak banyak! Ciniak banyak, oi! Oi, ciniak banyak! Ai! Aduh, ah! Aduh, ah, kateh! Kateh gua! Kateh gua! Kateh gua! Tu ah! Aduh, ah! Tu ah, kateh! Kateh! Ai! Kateh gua! Aku, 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 ah! Taruih! Taruih dah! Tu ah! Aku, ah! Cabiak! Ciniak banyak, oi! Ciniak banyak, gua! Gua ado lanjiang mari! Eh, caliak kalau ka pai kamari, nampak dah situnyo. Siko, siko mari, kamari, mari lalu, ah. Jago dibaliak! Batai, batai! Ndak ado urang baliak dah. Nak madu tu tadi nah. Bukan yang anjing ni. Kiro nampak dah tu yang petang tadi. Ayo! Datuak ndak barito dah. Tampaknyo bakaja sanak. Mudah-mudahan kaja kamari bisa mahibur ati dunsanak, bisa manonton adegan Mak Bangkeh. carito, Kak, ba caritonyo? Caritonyo kan itu, ado anjiang nan di rumah. Ya. Awak pai ka rumahnyo. Tibo di rumah dak macam-macam ka awak di ko kan dah. Kok jago tu dak kuat anjiang sakali mah. Anjiang ka pitbull gadang. Anjiang pitbull dah, tiang cocok ko. Iyo. Ha. Ai, ko model anjiang. Kuah, caliak anjiang tu, kuah. Ah, kuah. Iko cakak di rimau ngan kuah. Ah, tu. Ah, tu, takulusek. Caliak lah, kan nampak dang di YouTube di apo tu dah. Takulusek di rimau anjiang. Ah, jangan lah, kantin dak, saya kantin dak bagarah. Ya. Sabananyo iyo, iyo. Iyo, budak itu, ah. Awak caliak dapua sahari, kan ado nyapuak anjiang tu. Yo. Bapisau bagai mah, ha. Ni lah cukuik, ni ndak bapisau. Bantuan mah. Ha? Bantuan mah, ko nak, Oh, betul. Dapek. Iko ha. Mambagi, iko nyo dak malu-malu, ko pitih apo masih ado lah ha. Ha. Ko pitih. Lah dapek ang tadi, ko bantuan apo mah? Nan generasi paburu ge yo mang lagi, bara tingga lai. Oh, betul. Oh. Iyo lai ko. Kan anjiang inyo ko nan apo ndak, ado urang manalepon mah. Eh, jan kareh-kareh nah, bangkeh nalepon, kupak-kupak kandang den anjiang den. Ah, anjiang inyo ko ka. Alah, payah sampai amak bangkeh dah, ceknyo. Oh. Hanyo jo amaknyo gak balawanan mah. Kecek amak, kecek den, balilah anjiang. Bara ikua anjiang sado sari. Tapi kini bara tingga lai. Ikua. Untuk aku indak manyewa rumah lah lah. Iyo, jadi aman lah, barasiah rumah balakang lah. Ah, kuah caliak lah. Ah, lah leno sana anjiangnyo. Tu gara-gara urang nalepon. Ah, urang nalepon ka nyo, ndak lalok anjiangnyo, lah abih karangkiang nyo gigi. Anjiang dari 01 kan ado pirek dari 01, dak agiah jak ka pai tu. Ah, tu ah. Ah, nyo irik lah daun pinang tu den anjiang ko nah. Alah. Tu ah. Caliak lah nyo irik lah daun pinang tu den anjiang ko nah. Tu ah. Lapor, lapor lah urang dinas kesehatan lah. Eh, ndak goden anjiang ni suntik dia. Agiah lah ubek anjiang, kuah agiah pel ka. Kuah pel, agiah lah. Ayo, puruak lah, puruak lah. Puruak lah ka muncuang nah. Kuah nak ngangong lah muncuang anjiang nah, agiah pel ka. Ba tu ndak buliah anjiang suntik dah. Sayang baku. Ha, manyak lah den agiah. Ndak ado tanago ko lai. Ndak tanago dah. Anjiang ni ndak paralu ka tanago dah. Ba? Anjiang ni ndak paralu ka tanago dah. Ndak paralu ka tanago ba ka? Ha, ha, ha. Ndak tasangkuik limau dia ka tadi buko. Tu tajelo sana anjiang pulang makaja tu. Caliak lah pungguang lah kalokak-kalokak di rimau. Itu tu dia apo nak aku ah? Oh, di rimau aku ah. Aku ah, makan lah pirek lah. Oh, ndeh. Nyo bagan. Ha? Lah, nah lah, mau nah. Ah, ndak ado nan ka salasai nyo, cak lai dah. Ado lah awak dangan urang kaja, cak. Iko ado sangajo ado mambawa apo untuak ubek anjiang supayo mangaja kancang. Untuak. Bakang jari ang duo buah muncuang dah. Wah. Oh, tu. Ha, lain nak yu anjiang mah. Oh, tu. Berang anjiang dubek lah. Lah, lah, lah. Ajar lah nak. Basoso, sangat basoso. Basoso, sanak, basoso. Sabar, sanak. Urang bakaja, urang bakaja. Bakaja, sanak, basoso, basoso. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.